Dzień dobry, moi drodzy, moi mili, witam was bardzo serdecznie w kolejny sobotni wieczór, w kolejnym spotkaniu naszym z cyklu Miriam, czyli komentarze do litanii loretańskiej. Mamy ciągle maj, więc się dobrze składa, bo myślę, że śpiewając sobie majówki codziennie, a mam nadzieję, że razem z nami się modlicie każdego dnia, to lepiej chyba rozumiemy, o co chodzi w tych wezwaniach. Kochani, zbliżamy się do takiej części litanii, w sensie dzisiaj w sumie ją rozpoczynamy, gdzie będą takie wezwania już takie niesymboliczne, takie wezwania nie potrzebujące jakiegoś takiego wyjaśnienia, znaczeń słów i tak dalej, tylko proste wezwania o pewnych rolach Maryi i też potem, jak się okaże, o jej takim byciu liderką różnego rodzaju cnót chrześcijańskich, ale to jeszcze będzie w następnych odcinkach. Dzisiaj pierwszy z takich odcinków, jakby bardzo prosty, bo to nie ma co wiele tłumaczyć, ale myślę, że kilka takich intuicji chciałbym wam podać i też was po prostu zachęcić do korzystania z tego imienia. Dlatego, że mamy dzisiaj, kochani, uzdrowienie chorych. No, za wiele tłumaczyć tutaj nie trzeba. Dlatego, że nie ma to żadnej symboliki wielkiej, nie ma to żadnych słów, których znaczenia trzeba by odkrywać, tylko po prostu wzywamy Maryję jako tą, która może nam pomóc w zdrowiu, szczególnie tam, gdzie doświadczamy choroby. To wezwanie po łacinie brzmi salus infirmorum, czyli dosłownie zdrowie chorych. Czyli zdrowie, które przychodzi do chorego. I kochani, kilka takich bardzo prostych myśli. Pierwsza rzecz. Skąd się to w ogóle wzięło i dlaczego w takim kierunku się o tym myśli? Mówią, że mniej więcej w XVI wieku rozpoczęło się nazywanie Maryi uzdrowicielką chorych, albo raczej zdrowiem chorych. I pierwsza intuicja, jaka jest, to jest taka, że to się po prostu bierze z tego prostego powodu, że ona jest matką. Jak czytałem wiele komentarzy różnych takich teologów z różnych wieków, różnego rodzaju też takich świętych, którzy szukali pomocy Matki Bożej, to kiedy oni mówią o Maryi jako uzdrowicielce chorych, to przede wszystkim odnoszą się do jej tytułu matki. Dlaczego? Dlatego, że mówią, że matka jest zawsze pierwszą tą, która zajmuje się chorym swoim dzieckiem, nie? Kochani, prawdopodobnie każdy z nas ma takie wspomnienia z dzieciństwa. Ja mam. Kiedy się było chorym, kiedy była gorączka, kiedy było jakieś przeziębienie, albo jakaś angina, albo cokolwiek innego i człowiek leżał w łóżku, tak, ledwo żywy, jeszcze jeżeli był na przykład chłopakiem, to już zupełnie, bo wiecie, że mężczyzna, kiedy ma katar, to jest przekonany, że umiera. Więc kiedy, pamiętam, miałem szczególnie w podstawówce taką jedną chorobę, już nie pamiętam, co to było, ale byłem strasznie chory, to była jakaś angina chyba, czy coś. Miałem tam chyba z 89 stopni gorączki, nie? Oczywiście w moim przekonaniu. Umierałem, dreszcze, poty, zimna, prawie że utrata przytomności i tak dalej. I pamiętam do dzisiaj moją mamę, jakby nieustannie siedzącą przy mnie, tak? Ciągle mi coś podającą, ciągle mnie ogarniającą, wycierającą, myjącą, karmiącą i też po prostu będącą, nie? Jakby w zdrowiu pierwszą osobą, w chorobie, pierwszą osobą, która jakby jest przy tobie, w takim oczywiście normalnym myśleniu, jest zawsze mama, nie? I kochani, skoro Maryja została dana Kościołowi, skoro została dana też każdemu człowiekowi, bo ja wierzę, że to nie chodzi tylko o Kościół, tylko każdemu człowiekowi, jako mama, jako ta, która go otacza opieką, no to kiedy jesteśmy chorzy, kiedy doświadczamy trudu i cierpienia właśnie w kwestii naszego zdrowia, no to Maryja jest pierwszą, jakby do której się uciekamy. Tylko co oczywiście ważne, jest oczywiste, kochani, ja wiem, że niektórzy będą nam to zarzucać, że my myślimy inaczej, ale no nieprawda, nie myślimy inaczej, ale zarzucają często, że my traktujemy Maryję jako kogoś, kto miałby mieć jakieś nadnaturalne moce, tak? Kto mógłby uzdrawiać. No w końcu mówicie uzdrowicielka, czyli to ona jest uzdrowicielką. Kochani, no nie. Nie może być takiego tytułu, gdzie byśmy mówili uzdrowicielka chorych, która jednakże swoją moc czerpie od Jezusa, bo tylko w Jezusie jest zdrowie i zbawienie. No możemy zrobić takie wezwanie, ale jak to śpiewać w litanii? Kochani, każdy, kto zna jakkolwiek teologię katolicką, wie, że w żadnym świętym, w Maryi również, nie upatrujemy kogoś, kto ma w sobie moc uzdrawienia. Nie. Upatrujemy kogoś, kto jest z Jezusem tak blisko, że Jezus w tym kimś, w Jego świętości, w Jego bliskości z Bogiem, tego kogoś jakby może dokonywać uzdrowienia. Kochani. Tak jest z każdym cudem, które się dzieje. Mało tego, zobaczcie, sam Pan Jezus powiedział takie zdanie, myślę, że bardzo ważne i bardzo piękne, my go trochę tak nie traktujemy chyba poważnie. On powiedział, że Jego uczniowie będą dokonywać większych dzieł od Niego. I uwaga, on tam również nie robił takiej gwiazdki, no ale żebyście nie myśleli, że to oni mają taką moc, tylko wiadomo, że ja im ją dam, no ale dzięki mnie będą robili większe rzeczy ode mnie. Uwaga! Nie, to było oczywiste dla Jezusa, że ta moc jest z Niego. Bo wiadomo, że każdy, kto dokonuje jakiegoś dobra, szczególnie dobra nadnaturalnego, dobra, które jest jakimś cudem, tak? No to w tym ingerencja Boża jest jakby bezwzględnie konieczna.
Jeżeli Jezus mówił, że Jego uczniowie będą dokonywać większych rzeczy od Niego, no to słuchajcie, no to Maryja jest chyba pierwszym z Jego uczniów, a to znaczy, że ona mogłaby robić największe rzeczy spośród wszystkich Jego uczniów. Więc ja się zupełnie, absolutnie nie wstydzę i nie boję mówić tego, że ona jest uzdrowicielką chorych, bo wiem, że oczywiście to nie jej mocą, wiem, że to nie ona, ale wiem, że dzięki jej byciu uczniem Pana Jezusa, a ona jest chyba Jego najdoskonalszym uczniem, kochani, dzięki jej bliskości z Jezusem, po prostu Jezus może przez nią działać po prostu bez żadnej przeszkody. Na tym to polega, kochani, że Jezus sobie po prostu wybiera ludzi, którzy są blisko Niego, po to, żeby przez nich łaskę dawać. Kochani, to jest o każdym z nas. Im bardziej się na Jezusa otwieramy, im bardziej jesteśmy blisko z Nim, im bardziej jakby Jezus jest najważniejszy w naszym życiu, im bardziej stwarzamy Mu przestrzeń, czyli nie próbujemy ustawiać siebie w centrum, ale Jezusa stawiamy w centrum naszego życia, to tym więcej łaski się po prostu w naszym życiu okazuje, więcej łaski się wylewa. To dlatego święci zawsze robili tyle cudów, kochani. Nie dlatego, że to oni, tylko oni po prostu stworzyli Bogu przestrzeń w sobie. Stworzyli Bogu taką możliwość działania. Nie? Na tym to polega. Im więcej stworzysz przestrzeni Panu Bogu, to będą się również w Twoim życiu i przez Ciebie dla innych będą się działy cuda. Dlatego nazywamy Maryję wręcz zdrowiem. Już nawet nie tylko tą, która przynosi zdrowie, ale w ogóle zdrowiem chorych, bo w niej to jest tak pełne, jakby ta łaska od Jezusa jest tak po prostu mocna, tak wypełniona, tak aktywna, tak życiodajna, że można ją wręcz nazwać po prostu zdrowiem, salus każdego chorego człowieka. Kochani, dla mnie jest w ogóle bardzo ważna sprawa, jakby, że nie bójmy się tego, że jakby Pan Bóg się dzieli z nami swoimi dobrami, swoimi łaskami, swoimi cudami. A z nią, no to już w ogóle się przecież podzieli chyba najbardziej. Dlaczego? Bo zobaczcie, ona zawsze jest z Nim, ona zawsze jest na Niego skierowana. Spójrzcie na prawie wszystkie obrazy Najświętszej Maryi Panny, nie? Tam zawsze jest Jezus, tam zawsze jest wskazany na Jezusa. Ona zawsze Go podaje, nie? A nawet jak Go nie ma, to nie znaczy, że te obrazy, na których jest tylko Najświętsza Maryja Panna i nie ma tam Pana Jezusa, to, że to one oznaczają, nie wiem, że ona nie jest blisko z Nim. No ona ma takie serce, że to serce jest ciągle z Nim zjednoczone. I kochani, jeszcze jedna intuicja. Jest taki bardzo słynny obraz Matki Bożej Uzdrowicielki chorych w Rzymie, w kościele świętej Marii Magdaleny. Chyba najbardziej znany obraz uzdrowienia chorych Maryi. Maryja jest tam w takim czarnym płaszczu, w takiej czarnej szacie. Możecie sobie to wygooglać. I interpretuje się to w ten sposób, że ta czarna szata to jest takie przywdzianie, no właśnie, przywdzianie smutku, przywdzianie cierpienia, przywdzianie tego, co takie słabe, tego, co bolące, tego, co jest trudne. I że Maryja się w to ubiera. Co to znaczy? Ona się jednoczy ze swoimi dziećmi nie tylko w tym sensie, że każdemu przyniesie zdrowie, tylko też jednoczy się w bólu, jednoczy się w cierpieniu. Zobaczcie, bardzo często mama nie jest w stanie uzdrowić swojego dziecka, nawet jakby chciała, nie? Pewnie byłaby gotowa w ogóle życie oddać, żeby to zrobić, no ale nie może, nie da się tak, żeby każdą chorobę zabrać, nie? Ale mama po prostu trwa przy cierpiącym dziecku i zobaczcie, czasem cierpi równie mocno jak ono, nie? Jakby przeżywa każdy ból, każde cierpienie, jakby każdą łzę tego swojego dziecka. I ten obraz właśnie uzdrowicielki chorych to jest ciekawe, że on nie jest taki jakiś tam potężny, nie? Że Matka Boża z wyciągniętymi dłońmi, która uzdrawia w imię Jezusa każdego, kto do niej przychodzi. Nie, ona się przede wszystkim łączy w cierpieniu. To jest, kochani, ważne. Nie wiem, czy wiecie, może już to usłyszeliście też u mnie, sakrament uzdrowienia chorych, nie? Czyli namaszczenia chorych. On ma dwa skutki, ma odnieść, tak uczy Kościół swojej teologii, że sakrament namaszczenia chorych odnosi dwa skutki. Albo jest jego skutkiem jest uzdrowienie, jeżeli taka jest wola Pana Boga, jeżeli człowiek jest otwarty w wierze na to uzdrowienie, ale czasem wolą Pana Boga wcale nie jest uzdrowienie. I wtedy ten sakrament jest jakby umocnieniem człowieka. Jest jakby daniem człowiekowi wytrwałości, zrozumienia, wiary, miłości, umiejętności poświęcenia i tak dalej, żeby znosił ten trudny stan, w którym jest. Ten sakrament ma wzbudzić coś takiego, że jakby będziesz w stanie przejść przez jakieś cierpienie, przez jakąś chorobę. I właśnie tutaj mi się kojarzy, że Maryja też, ona jest tym uzdrowieniem chorych właśnie również w tym sensie, że ona jakby towarzyszy swojemu dziecku, które cierpi. Nie zawsze to się skończy uzdrowieniem, to nie zawsze może skończyć się wyjściem z tej choroby, ale ona tam jest, jakby przeżywa to razem z tym kimś, nie? To jest to, co napisał potem też święty Paweł, tak? Żeby płakać z tymi, którzy płaczą, cieszyć się z tymi, którzy się cieszą i tak dalej, nie? Że jakby Paweł się jednoczył jako uczeń Pana Jezusa z tymi, do których był posłany. Kochani, to jest jedna z najpiękniejszych cech świętego człowieka. Jakby człowieka, który jest blisko Pana Boga, że on się bardzo identyfikuje, bardzo się jednoczy, szczególnie z tym, co trudne i cierpiące w drugim człowieku, nie? I Maryja uzdrowienie chorych to jest nie tylko takie coś, że właśnie, że będzie uzdrowienie. Oczywiście bardzo często też. No ile jest, kochani, cudów w różnych maryjnych sanktuariach i tak dalej. Tam oczywiście Jezus działa, to jasne, ale właśnie, bo w niej znalazł takie miejsce. Ale jednocześnie to są też miejsca pocieszenia. Więc, kochani,
Jeżeli doznajecie jakiegoś cierpienia, jakiegoś trudu, szczególnie w ciele, w jakiejś chorobie, albo macie bliskich cierpiących, uzdrowienie chorych do Maryi, jakby módlcie się razem z nią, bo ona po prostu stwarza przestrzeń Jezusowi i przez to może przyjść albo uzdrowienie, albo umocnienie, jeżeli taka jest wola Pana Boga, jeżeli taka jest Jego droga, ścieżka dla was. Kochani, bardzo piękne wyzwanie. Mama, która trwa przy swoich chorych dzieciach po to, żeby się z nimi jednoczyć i po to, żeby im pomóc. Do takiej Maryi, o takim imieniu dzisiaj się módlmy.